Хәерле иртә, хөрмәтле дуслар. Барыгызга байрам менән. Мына без Илгиз менән, Рәистәр менән Баймакка юлланабыз. Алла бирһә, Баймакта 9 май Үзәк мәйданда эшләячәк без концерт дискотека. Һәм инде мына Илгиз килеп тә әйткән. Салам, братан. Салам алейкум. Қалай несек? Шөкер. Погнали. Біз Баймакқа поехали. Баймакта бүгін 9 майда площадьта концерт мощный. Бunda диджей Фатех будет зажигать. Поехали. Biz mına tағы 2 малайды бүгін бізге. Салам, Рәис. Салам. Гайсар. Гайсар. Все, біз в полном составе. Все, болды ма? Ал, болды ма? Ген. Қарағыз. Сәлем, брачо. Сәлем. Қапқара деген егіттері. Қапқара Баймак егіті бұл пара. Потому что бүгін қою астында эфир, рахат. Көрем несі бүгін загорел. Концертқа келеген. Во время концерта сгорела пищалка. Степаш поет, недоволен. О, камеру надо протереть, наверное. Ну, народу очень много. Прикольно. Но пищалка сгорела. Uyushtirucusi bilim Baymak rayonының хакимияты башлыгы Фанис Габдрашитовичка, Гүлшат Камиловнаға, Гүлназ Хальдаровнаға һәм мына бүгін ушундай эшләүче егеттерге, артист егеттерге, Радикка, Айгизге, һәм мында Айбулатка, һәм башка күп бүтән ушунда бүгін эшләүче егеттерге, кызларга мен дөрлек сәламымды, рәхмәтемне әйтеп килә. Ихласлап турып бер кычкырып әйткән рәхмәтемнән бер Барыгыз ине. Бар ин. Қарағыз, нинде матур, хозур табиғатта орнашқан біздің Мирас ауылыбыз. Мына күрһәтәм миһезгә. О, күрәгезме? Монда артта авыл, артта өстәвенә Граф күле күрәгез, мына артта. Ашыклай. Һәм артта теге якта Баймак калаһы урнашкан. Мин инде Мирастәргә бәлки генә бүләк эшләп киткем килә. Шундай күк. Бер бәлки генә
бүләк дигән күгендә. Менә балалар тыштан сыгып, кемдер мәрәстән был блокта карай, мин ошында таш арасына бер бәләкәй генә бүләк калдырып китәм. Хәзер мин сезгә күрәтәм, кайда урынлашкан икән. Уен турында әйттем. Мына карагыз. Карагызды күрәтегез әле миңа син карап. Күрәткә хикми. Мына карагыз. Яңгыз карагыз. Бұл мына карагыз. Мына таш. Күрәткән таш. Шул ташта бәләкәй генә бүләк ята, достар. Буга балалар ныграк кыланыр дигән. Ышаныстамын шуга балалар кемдер кәкре якта яшәй, минем рестораннарда. Тидрәк азяктар өлгерер микән, юк микән белмәйм. Әлбәттә, өлгерә. Шул кеше кем тидрәк блокта карай да һәм был Был нәмәне Блин, хаттылап өйдім. Шулай деп, хөрмәтле достар, был блок тамамланды. Һеҙгә был блок оҡшағандыр тигән өмөттәбеҙ. Сөнки был блок шундай аҙағында нишный гына әҙерәк булып китте. Әммә ләкин шуға ҡарамаҫтан, бәлки һеҙгә шул кәрәк булғандыр. Мәрәҫтәр минең бүләкте тапҡандыр тигән өмөттәмен. Бүләк әлбиттә бик үк ҙур түгел. Шуға ҡарамаҫтан, был бүләк балаларға тәғәйенләнгән. Әмин, хөрмәтле достар, һеҙҙең менән һау булашам. Киләһе блокка тиклем. Әгәр дә оҡшаһа, лайктар һәм инде бәлки оҡшамаһа дизлайк та ҡуйырға мөмкин. Һәм инде әлбиттә мотлаҡ рәүештә үҙегеҙҙең дуҫтарығыҙ менән бүлешергә онотмағыҙ.